Dalam hadis ini tuan-tuan, Nabi Muhammad menyebut dua perkara yang asas. Pertama, al-a'mal, amalan soleh. Yang kedua, an-niyat, berbagai niat. Yang dimaksudkan al-a'mal ialah harakatul jismi. Amalan-amalan itu ialah gerak jasad atau tubuh kita. Dan niat itu ialah harakatul qalbi, gerak hati kita. Daripada sini tuan-tuan kita dapat tahu gerak tubuh kita ini yang berkait dengan amalan yang melibatkan gerak tubuh kita ini dinamakan sunnah zahir, sunnah yang zahir, atau kadang-kadang disebut sunnah yang melibatkan dengan gerak hati. Inilah sunnah yang batin. Jadi kata Imam Abu Hanifah, kalaulah tidak kerana dua sunnah zahir dan batin yang dipelajari, yang diamalkan, nascaya binasalah perjalanannya kepada Allah. Imam Abu Hanifah ini juga belajar sunnah yang batin ini daripada cucu Nabi yang bernama Ja'far As-Sadiq yang meninggal pada tahun 148 Hijrah. Jadi tuan-tuan, ada sunnah yang zahir, ada sunnah yang batin. Sebab itulah Nabi menegaskan pentingnya kita menjaga hati kita supaya baik. Kalau hati kita ini baik, baik amalan kita. Kalau hati kita ini rosak, rosak amalan kita. Inna fi jasadina adamu qatan fa'idha solahat jasadu kullu fa'idha hasadat jasadu kullu ala mu'ila kullu. Jadi sunnah yang zahir tuan-tuan, kita tahu ilmunya ilmu fiqh, ilmunya ilmu tauhid. Sunnah yang batin ilmunya dikenali sebagai ilmu tasawuf. Sebab itulah Imam Malik kata siapa yang hanya belajar fiqh saja, maka dia jadi fasik. Siapa yang belajar tasawuf saja, tak belajar fiqh, dia jadi zindik, terkeluar Islam. Wa man jama'ahuma faqad tahaqqaqa. Siapa yang menggabungkan fiqh, tauhid dan juga tasawuf, maka insya-Allah dia akan sampai kepada kebenaran Allah yang sebenar. Kebenaran agama yang sebenar. Akan tahqiq Islamnya iman yang aman. Jadi inilah tuan-tuan yang perlu kita dapat uswah hasanah dari Rasulullah, yaitu di bidang sunnahnya yang zahir dan sunnahnya yang batin. Ini sangat perlu. Karena kalau kita pelajari kode sunnah ini dan kita amalkan, barulah bermakna kita menyambut cara besar-besaran kelahiran Nabi Muhammad SAW. InsyaAllah dengan itu kita akan menjadi orang yang hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua kita memang mahukan sunnah, dua-dua sunnah ini, yang zahir yang batin. Tetapi apakah jalannya, apakah caranya?
Sunnah yang zahir biasanya mudah dipelajari. Sunnah yang batin ini saja. Sunnah yang batin ini bukan saja mesti dipelajari, tapi dipelajari mengikut apa yang pernah berlaku di zaman Nabi Muhammad SAW. Apa yang pernah berlaku di zaman Nabi Muhammad SAW ialah sahabat-sahabat itu sentiasa berdampingan dengan Rasulullah. Mereka merasa tidak mau berpegang dengan Rasulullah. Karena itulah tujuan orang-orang Islam yang hidup bersama Rasulullah sezaman dengan Rasulullah digelarkan sahabat. Gelaran sahabat itu untuk memberikan satu gambaran kepada kita bahawa mereka sentiasa berdampingan dengan Rasulullah SAW. Dan itulah sahabat-sahabat itu, sahabat-sahabat radhiyallahu anhum itu sangat menyadari pentingnya selalu berdampingan dengan Rasulullah. Karena itulah maka para sahabat sangat bimbang. Kalau Rasulullah ini meninggal dunia, hingga generasi. Kalau Rasulullah meninggal dunia, siapa lagi lah yang nak didampingi? Tanpa mendampingi Rasulullah, mereka tidak akan tahu usul sunnah. Sebab itulah setengah sahabat memberanikan diri lalu bertanya kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, man khairu julasa'ina. Walaupun kata-kata ini ringkas, ya Rasulullah, siapakah orang yang sebaik-baik kita dampingi selalu? Maknanya adalah, ya Rasulullah, siapakah orang alim yang sebaik-baiknya kita jadikan guru, yang selalu kita dampingi selalu? Lalu Rasulullah menjawab dengan sabdanya, man zakarullah ru'yatuhu wa zada ilmuhu man dhikruhu wa gharrabahu bil akhirati. Orang yang sebaik-baik kamu jadikan guru, kamu dampingi selalu, ialah orang yang apabila kamu lihat rupanya mengingatkan kamu kepada Allah. Tengok rupa, ingat Allah. Yang kedua, apabila kamu dengar kata-katanya, bertambah ilmu kamu. Yang ketiga, bila kamu tengok amal perbuatannya, tingkah lakunya, menjadikan hati kamu gemar akhirat. Kenapa Rasulullah mendetailkan 3 ciri-ciri? 3 ciri yang ada pada seorang ulama yang sepatutnya kita jadikan guru. Jawabnya tuan-tuan dan puan sekalian, kerana Rasulullah sendiri begitu. Rasulullah itu, bila sahabat tengok Rasulullah, tiba-tiba kalau imannya apa itu kurang, bertambah. Tiba-tiba ingat Allah. Saya Abu Bakar pernah, bila dia berdampingan dengan Rasulullah, tiba-tiba boleh nampak alam akhirat, boleh nampak surga dan neraka. Bila dia balik, hilang, tak boleh. Begitu juga, memang ada kata Rasulullah semuanya ilmu yang hak daripada Allah. Karena Allah sendiri menerangkan